Oke, ini adalah tahapan cara pengecekan painting ya, ketebalan painting. Jadi kita menggunakan alat, yaitu alat khusus untuk film thickness coating ya. Jadi kali ini kita gunakan yaitu menggunakan elkometer ya. Jadi elkometer sendiri ini kita juga harus gunakan kalibrasi ya. Jadi di posisi di bawah ini harus kita sertifikasi menggunakan kan ya, yang mana kita kalibrasi ini harus wajib karena mengikuti standar yang ditentukan ya. Dan untuk alat ini pun kita tidak bisa menggunakan yang biasa karena ketentuan oleh Kemenaker ya. Jadi satuan untuk alat ini yaitu mikron ya, mikrometer ketebalannya. Jadi kita berikan standar ini, kita menggunakan ketebalan 275 mikron di FT. Untuk alat yang satu ini hanya untuk pengecekan visual sementara, karena untuk alat ini tidak recommended untuk digunakan ya, karena ini satuannya tidak ada mikro, dia satuannya milimeter, jadi tidak memenuhi standar ya. Kemudian ini adalah visual check, jadi dimana finish dia cek, jadi kita lihat indikasi dari angkanya menunjukkan macam-macam ukurannya. Jadi ini adalah langkah untuk pengecekan. Jika kurang kita tulis, berikan angka agar di painting ulang, repainting. Kita melakukan cek satu persatu sebelum kita buatkan dokumentasi, karena setiap pekerjaan harus kita terdokumentasikan agar terdapat record yang baik ya. Jadi ini hanya baru pengecekan painting saja, belum termasuk welding dan lainnya. Oke, ini indikasi yang menunjukkan tuas kita letakkan pada bagian plat ya. Dan alat ini, elkometer ini, kita bisa gunakan non ferrous dan ferrous, artinya dia bisa digunakan di non metal dan metal ya, untuk pengecekan ketebalannya. Untuk alat ini sendiri kisaran bisa sampai 8 sampai 9 jutaan ya. Ini adalah langkah-langkah penggunaannya dan sangat membantu untuk pengecekan semua painting ya di sini. Jadi sekecil apapun pekerjaan, jika pekerjaan itu kita dapat dari perusahaan atau yang badan usaha milik negara atau perusahaan yang standar kelasnya udah lumayan tinggi, dia pasti akan meminta dokumentasi ini. Jika perusahaan-perusahaan yang standar mungkin belum terlalu membutuhkan ini, tetapi jika perusahaan plat merah pasti minta dokumentasi seperti ini, seperti Pertamina, Rekin dan lain-lain. Itu pasti dia akan meminta sebuah dokumentasi. Oke, mungkin itu saja sekilas sedikit pekerjaan, dan terima kasih sudah menyaksikan video ini.